Kan ram piantharnak zong ṭih a nunnak cu zei rang tuk in kan i thlen caah a si. Nihin ni zu a ding rihmi kha camping ah kai le zan ni ong tlung le thlarau tuk ai ruah le van in hlah maw ka hong tlak ti awk khen ai ruah. A hlan i kum hra pastor a ṭuan cangmi kha hallelujah au khawh lo ruang bak hel a thlak ko. Tu ka chim si cu ṭih a nung cu nun hi cawn a si ka timi si. Kan ton tuk caah ka chimmi si. Hi piahtana ruangah hin a ka sawm cangmi crusade a ka sawm cangmi ka cancel i emergency kan si ti ka kal dak a tam. Sin ruangah camping an kai tlawmpal an chuak Khrihfabu a kuai tim lamang ko cu ta. Cu ka chim rang tuk in thleng cu ruat hmanh u. Laimi cu mu nihin i zu a ding cuahmah mi kha camping a va kai le zarh hnih a va kai. Tlawmpal ah evangelist a zul le zarh hnih hrawng a zul le a inn a min hmai ah event a ṭial colh. Evangelist zong hi fawi tuk i event a simi kha rang tuk i event a simi kha rang tuk in an tlau. Cu ka chimmi si. Cucaah Khrihfa nun nih Pathian nih hin mu thlaici a chim lai ca mu. Thlaici a chim lai caah hin thlaici pakhat te khi ruat hmanh. Zeizong vialte hi Pathian nih a rak ser lio ah hin amah le a caan tein amah le a kum tein ai thleng lengmang dingin Pathian nih a sermi si. Zei thil hmanh hi a hmun colh a sermi um lo. Tahchunhnak ka chim ding cu thlaici sa mu. Hai kan timi thlaici pakhat te ah khin ti. Hai kan timi thlaici pakhat te ah khin a tlai ai tel cia. A kung ai tel cia. A hnah zong ai tel cia cu a ci bak ah khin mu. A ci na zoh lai a hnah um lo cu mu. A tlai um lo cu mu ai tel cia cu. Pathian nih a ser ah khin tlai cia kho ding in amah belte cu a ci a keuh le cangka te tlai ding in a ser lo te. A ci chung i a tlai ai tel ciami a tlai kan va ei ding cun ti. Vawlei ah tuh ta hau, a keuh ta hau, a keuh hnu ah a ṭhan a hau, a ṭhan hnu ah a par a hau, a par hnu ah a thei a tlai hau, a tlai hnu man ah khin a hmin a hau ri cu ei tlak si ding cun a ci i ai tel ciami thei ṭha kha ti cu tlai va ei tlak si ding cun ti Pathian hmanh nih dawhawh thingthei hmanh a caan tein a thlen cu. Piangthar kan pianthar le cangka tein midang ca thei ṭha tlai dingin zan kan chim cang cunglei ram fimnak thei ṭha tlai a ti kha mu. Cu bantukin kan pianthar le cangka te hin Jesuh Khrih thlarau kan neih le cangka te hin midang caah thluachuah a phurtu, midang caah fim a chimtu, midang caah thluachuahnak hrampi si ding hin thlarau a neimi paoh nih cun si khawhnak kan nei colh te. Pathian min thangṭhat siseh. Sihmanhsehlaw thlarau thei tlai ding cun na pianthar karlak ka pianthar karlak le thlarau thei ka va tlainak ding karlak ah khin a zan khan ah zong ka chimmi camin puai tam tuk phit a hau ka ti. Caan tampi hngah a hau, lam tampi zulh a hau. Mah cu na fian lo ahcun atu ka chim lengmang cu rang tuk i i thlen hi ṭih a nung ti. Ca pakhat ka relmi te ka nun ah ka su ngaimi si zeidah si ti ahcun pelep kan timi khi ti laihpiak timi pawl khi ti rungrul te an i sem khi mu an i sem an i sem an i sem i bawipa nih a caan a za ti a rungrul ten vulei te chungah an um cu ti khi te khi a van i bauh i cu hnu ah cun an um an cawl an cawl i an thlam an khan an zap kho lo cu catialtu pakhat i tialmi te cu mah kha kha pakhat nih hmuh ti pakhat nih hmuh a cawl tlamang i a chuak kho rua lo ti a ruah i chuakter ding amah nih a bawmh ti chuakter dingin amah nih a bawmh tikah a caan a zat hlan ah leng ah a chuahter caah khan dei nei lo le thi ko ti ka chim nu cu har ngai an cawlcangh hmanh ah ti kha an cawlcanghnak khan dawh an taksa kha fek dingin khan nan i tuar khawhnak nan bawipa nih a caan a chiahmi si thil ai thleng dingmi a caan te tein a kal hau cu ka ti mi si kha tuzan ah thlacamnak kan chim lai ca thlacam ah ka fokat la mu cu caah cun kan pianthar le cangka te khin ni 40 hna rawl ulh colh tamsak sim mu asilo sin thlacam ah rawl ulh colh i thla kan cam tik zongah khin rang tukin piangthar ka lungthin te hna cu zei he dah ai lawh tiah cun thlarau i a khat taktak mi cu ka chim lengmang hi an thawngpang a thang lo cu.